Ühesõnaga, kõigepealt tuli üks kommentaar küsimusega eelmise nädala sünnipäeva laivi alla ja ma loen selle ette, et siis on kergem aru saada. Ma natuke ei saa aru, ma tean, et haiguste ja kõige taga on energia ja juurpõhjused. Miks siis ei piisa energiatööst üksi? Kui on nii, nagu kõik ütlevad, et kõik on energia. Ma arvan, et siin see küsimus tuli selle peale, kui ma rääkisin, et ravimeid mitte ära jätta. Ma natukene nüüd seletan, et kas energiatööst piisab? Piisab ikka, aga me peame mõningaid asju tähele panema. Ja need on väga olulised asjad. Kui me oleme endale loonud juba mingisugused sügavamad ja raskemad haigusseisundid endale, siis me peame arvestama sellega, et meie energiatase on väga madal. See on tõepoolest nii, et kõik on energia, absoluutselt kõik ongi energia. Meie mõtted, meie sõnad, meie keha, see laud, kõik asjad on energia. Kui me oleme väga madalas energias ja nüüd on niimoodi, et võtame kas või täitsa äärmuslikud näited, et sa oled endale ilusasti loonud ja seadnud näiteks vähkkasvaja või oled hästi sügavas depressioonis, siis su energiatase on madal. Ja kui sa sinna juurde siis võtad ravimeid, mis on üsna loogiline, kuna sa oled juba sellises seisus, et võiks nagu peatada kogu oma olemise, siis võivad need ravimid sind aidata sellel ajal, kui sina hakkad tegema energiatööd. Ja miks sellest energiatööst on siis abi? Sest me hakkame nagu sealt august välja siis tulema ja me ei saa tulla sealt siis hetkega, nii et ma olen nüüd selles kõige madalamas vibratsioonilises sageduses ja nüüd ma päevaga hüppan kohe sinna tänulikkusesse. See paraku niimoodi ei käi. Ja kui meie oleme kätte saanud, kui sul ongi siis energiatöö tegija, kes aitab sul leida siis juurpõhjused, miks sa oled haigestunud või miks sul on selline haigusseisund või miks sa oled sellises raskes seisus, siis see inimene, kes sellest teadlikuks saab, peab omama ka sellist uskumussüsteemi, et ta tahab ka sealt haigusest üldse välja tulla. Kõigepealt peab tahtma siis abi vastu võtta ja teine asi energiatööga siis sealt kohe tegelema hakata on vaja põhiuskumused korda teha. Kui inimesel on see tunne, et teised peavad mind päästma, aga tema õppetunnina on pandud see, et ma pean ise aru saama, et ma pean ennast päästma, siis meil on vaja tegeleda selle energiatööga veel nii palju, et see inimene jõuaks sinnani, et ma tahan ise ennast päästa. Senikaua ei saa olla niimoodi, et ma päeva pealt võtan kõik endal voolikud juhtmed küljest ära ja kõik on tore. See ei ole nii. Aga selleks on vaja siis seda energiat muuta ja uskumusi muuta. Ja me ei saa siinkohal unustada kindlasti seda, et inimesel on enda pandud õppetunnid. Miks vahel haigused tulevad tagasi? Inimene ei ole mõistnud enda õppetundi. Me võime energiatöö abil teha selle ilusasti korda. Kui ei ole endaga tehtud nii palju tööd, et mõista seda, siis hakkab meile uuesti see näitama. Mitte küll suure promakaga, aga ikkagi need samad asjad on seal, need mustrid on seal olemas. Nii et nendega tuleb tegeleda. Nii et see ei ole kunagi niimoodi, et nii, inimene on väga-väga haige, nüüd hakkame tegema energiatööd, nüüd selle tänase päevaga on kõik kohe korras, me teeme energiatööd, muudame energia ära või saame juurpõhjuse kätte, sest juurpõhjuse ümber on väga palju asju, eks ole? Juurpõhjuse kättesaamine on selles mõttes oluline, nagu kes sind siis energiatööga aitab, et selle inimeseks, nagu kui mina näiteks vaatan, kellel on mingi haigusseisund, et siis ma saan aru, kust kohast see tal tuleb. Ja seda saab siis näiteks FFT tehnikaga väga edukalt muuta, aga kas inimene ise tahab välja tulla sealt, ehk kas ta tahab oma elu jätkata?
kas ta tahab abi vastu võtta. Kui ta juba tahab abi vastu võtta, see on väga suur samm edasi, sellepärast siis me saame hakata kohe ehitama, et ta hakkab nägema kõik asju teistmoodi ja ta hakkab sealt tasahaaval ilusasti välja ronima. Õppetund on teine asi. Mida see olukord, mida ta endale lõi, öelda talle tahab? Seda peab inimene ise taipama. Vahel on nii, et inimene taipab ise, mis ta on teinud või mida ta siit peaks õppima, aga tal ei ole enam energeetiliselt jõudu. Ta on vastu maad, tal on väga madal energiatase. Ta ei oska sellega midagi teha. Vot siinkohal tuleb jällegi appi energiaterapeut või keegi, kes saab seda energiat hakata muutma, nii nagu me teeme siis EFT tehnikaga. Et siis jälle, sest muidu on see blokeering tema kehas ikka edasi, et meil ei aita siin see positiivne mõtlemine. Mis veel võib olla? Võib olla selline olukord, kus inimene on pannud endal exit pointi ehk väljumispunkt. Ta ei ole oma elumissiooni täitmas, mõistnud, ta ei taha enam selles kehastuses olla. Ta loob endale mingid olukorrad, tal on tunne, et ta lööb sellele käega, sellele kingitusele, mis ta saanud on, ehk siin siis kasvamisele, õppimisele. Ta ei tee neid asju, mida ta on endale pannud ülesandeks siin kehastuses teha. Ja siis me oleme pannud endale need väljumispunktid. Ja kui see on nüüd tema väljumispunkt, siis see on nüüd tema valik. Kas ta selles kohas, kus ta nüüd omadega on, näiteks täiesti omadega läbi mingis raskes haigusseisundis, mõtleb, et ja tunneb, et ma tahan ikka jätkata. Ma tean, et elul on midagi muud mulle pakkuda. Siin on midagi, mida ma pean tegema. Või ta kasutabki seda exit pointi ja läheb siit ehk siis väljumispunkti ja tõmbab siis uttu sellest kehastusest. Ja mis seal edasi siis toimub sellisel juhul, see on omaette teema, seda me täna ei puuduta. Nii et igal juhul energiatööst piisab, kui sa oled enam-vähem vibratsioonis. Mõtleme siis jälle Hawkinsi skaala järgi, et eks ole 20 hertsis kõige madalam ja sealt üles tulema hakata, ronima hakata kõige madalamatest sagedustest. Vägisi me mitte midagi kellegile teha ei saa. Nii tihti inimesed kirjutavad mulle, et kas sa saaksid mu ema aidata või kas sa saaksid mu tütart aidata, poega aidata. Kas ta tahab? Ma pean silmas täiskasvanud inimesi. Ei saa niimoodi, et sa kirjutad mulle ja ütled, et kuule, tee mu emale seanssi, kui ta seda ise ei taha. Sest see on tema teekond ja need on tema otsused. Kui ta annab selleks loa, siis me teeme loomulikult ägedaid muutusi. Ja, seal võivad olla vastupanud ja kõik, aga kui inimene tahab hakata juba kusagilt tulema välja, siis ta hakkab sealt vaikselt välja lihtsalt tulema. Mitte jõuga, vaid just energiatöö abiga, et me saame eemaldada neid blokke, saame seda muutust energiast teha ja kindlasti tõsta vibratsiooni. Nii et selle koha pealt, mida ma siis tahtsin öelda, on see, et on hetki, kus sa pead jätkama ravimite võtmisega, et mitte lihtsalt ära surra. Ja samal ajal teha energiatööd, et sealt jõuda sinnani, kus sa enam ravimeid ei vaja. Ja energiatöö ei ole ühekordne sündmus, et ma teen nüüd korra mingi asja ära ja on kõik. Ei ole. See on kogu aeg pidev tegevus, mis viib sind järjest parematesse olukordadesse, seisunditesse, mõistmisesse, mis ja kuidas üleüldse toimib ja sul on võimalik olla täiesti õnnelik inimene. Täitsa kohe kindlasti. Nii, ma loodan, et see vastas küsimusele. Ma väga loodan. Kui teil on siin küsimusi, siis võite ka küsida siia vahepeal või kommenteerida, mis te sellest loost arvate. Ja loomulikult see ka, et ka ravimitel on oma energia ja ega meie kehale ei meeldi kõik need asjad, sest me surume mingid asjad ju ravimitega alla ja peitu.
aga see ei takista energiatöös mitte midagi. Ma mõtlen nüüd näiteks kas või FFT tehnika puhul, et aru saada, kus on need juurpõhjused ja mis seal taga on, et nendest siis hakata välja ronima. Nii, ja teine küsimus tuli kohe, ma otsin selle üles. Ester küsis, kas võib olla nii, et kui pikalt üksi olnud, siis nagu mees energias, sest teed ju kõik tööd ise. Ma tunnen, nagu vasakul pool on raskustunne südames, kogu vasak pool pinges, ei saa aru, mis see on, sees selline värin või vibratsioon. Siin, Ester, on jälle selline asi, et sa ei saa sellest aru. Võib-olla just nende poolte pealt, et ma mõtlen, kas sa pead siin ka neid pooli silmas, et kehapooli, et mees ja naisenergia, mis sul on, ei ole nüüd seotud nende pooltega, nagu me loeme, nagu kehasõnumites ka õppisime, et on siis kehapooled, mida loetakse siis meespool ja naispool, ehk mis annavad meile sõnumeid selle liini kaudu või selles liini suunas. Ja siit on vaja aru saada siis seda, et paljud räägivad, et on siis alati vasakpool on, eks ole, et naispool ja parempool, meespool, nii palju kui mina olen energiaid vaadanud ja ka päris mitmed energiaterapeudid ütlevad, siis see on väga individuaalne. Ja Ester, ma vaatan korra, sinul ma näen ikka, et vasakpool on tõesti naispool ja keha siis siit poolt sulle näitab, et see traumad ja draamad ja kõik on siis seotud sealt naisliiniga, ema poolt tulnud asjad, mis sulle praegu tunda annavad või naiseks olemisega seotud teemad. Aga see, et kas võib olla nii kui pikalt üksi olnud, siis nagu mees energias, et teed ju kõik tööd ise. See on ikka vastupidi, et sa oled enne olnud mees energias, sellepärast sa oledki üksi ja teed tööd ise. Et saame sellest aru. Et see on nagu selle tagajärg, et sa oled liiga kõrges mees energias. Ja seal on kindlasti ka uskumused ja asjad taga, aga et saame sellest aru, et mitte see, et ma nüüd siin teen üksi ja üksi olen ja teen, et see viib mind kõrgesse mees energiasse. Ei, mees energia viis mind sellesse, et ma olen üksi ja ma tunnen, et mul on vähene abi teiste poolt. Sest kui see on balansis, siis see abi hüppab sulle välja igalt poolt. Siis ka tulevad sulle inimesed sinuga suhtlema ükskõik millises vanuses, kus juures sa oled. Nii et soovitan siis väga seda tasakaalustada ja jälgida siit just ka seda poolt, nagu sa kirjeldad, et raskustunne on südames ja pinges värin või vibratsioon. Et siin ongi siis naiseks olemise teemad ja kõik sellised teemad, mis siis näitavad ja annavad sulle märku, et nendega oleks hea tegeleda. Nii. Ja väga, Ester, soovitan sulle, kui sa ei ole teinud äkki pingest vabaks ka kursust. See on pisikene kursus, et seda oleks sul ka väga hea teha. Ja kuigi seda ma vaatan küll, et see raskustunne, see südame poole peal on ikka see, et ma pean kõike ise tegema, ma pean ise kõike kandma, see raskus on sul südames ja süda on ikka päris kinni ka. Et energiakeskuse poolest, et ega sa väga inimesi ennast aitama ja toetama ei lase. Aga sellega on võimalik siis tööd teha. Ja põhiuskumused korda teha ükskõik millises vanuses sa oled. Et minu ema on täiesti hea näide sellest, kuidas on võimalik ikka väga-väga raskest seisust välja tulla ka kõrgemas vanuses. Nii, kas on küsimusi teistel? Ja ikka jälle ootan teie küsimusi siis ka, et kui te teete gruppi lahti, siis üleval seal esile tõstetud postituste juures on niisugune roosaga küsimärkidega postitus, pane julgelt sinna ja ma tulen millegi laivi ja vastan sulle. Kui sa ei tahad privaatselt küsida, siis kirjuta mulle privaatselt, siis ma su nime ei nimeta. Ja kindlasti on see teema, mis ka teisi köidab. Nii, ootan natuke, kas keegi tahab midagi öelda.
kui ei, siis tänaseks lõpetame. Nii et soovin teile mõnusat päeva ja räägime järgmine nädal, mis detsembris on plaanis. Üks tore pisikene asi on mul teile plaanis. Olge tublid, nautige päeva. Tšau!